khajani poito khlainirok jisu tongnai bahaike norito biman abono ongkha ama kaitorokni naharmung sojak tongdi khonjo kaidi muitunarokdi o ama kaitorok baskang bai baskang malai phaiya ang open challenge rio borokno live debate o phainani bagui jotono nokthung saimanthung haise aro joto borok tongthung saimanthung social media ni bisingtui Greek mythology o eba kubun mythology o ama kaitorok tongo aroni theory no ongkha ama kaitor o ama kaitorni theory no tubi phaikya World Mission Society Church of God Christian ni kal history o obono puila ama kaitor tongo hini hinmani ama kaitor tongo hinoi kebo phano puila o poito khlaiglak ang sanghong jahangil jani kokbo puila sajaglak abono poito khlairina bagui kaisa process tongo borokni abongkha Bible ni kokno mothorei sanani sing saimano Soitan bahaike Adam bai hobano kaitini kok bai phemlokha Jisu Kristo no kaitini kok bai bahaike phemloknani naikha Soitan bo saimano o Christian rokno elambak ni kok bai no phemlok mannai ongyakhe kubun lamatui manglak phaidike Soitan bahaike elambak ni kok no mothorei sa nailayano Genesis chapter 3 verse 1 tabuk subrayung kaitor asik malmata snamarokni bere chibugongkha bandinai kwrungkhu bo buruino hai hinui saka kaitor de norokno o thaibulungni buphangrokni bothairokno norok tasari hinui hin khajani poito khlainirok singoro nogo Soitan bahaike hobani aro phaikya boni ganani mani yongise phayo oro Soitan bokorong ganang buwa ganang khe phaiya Soitan saimano boroni aro thangkangke bo bahaike thangnai tamotalangai thangnai Soitan oro nono subanai nini bagai kaham wanchungnai heke phaimani kaitini kokno tubui kaitini kokno mothorui kaitini kokno sondeho khlaiman khese borok nini bakhaw habui somsokno danani lama kororo uimannani tino sangsar ha ganangai joto masia phatra diari phatra rok kaitini kokno no twist khlai mothorui sao a kokno jefro bororokno poito khlainirokno sondeho khlairei mano afrono borok porni phasingo tlangai thango o maikeno borok kwbangma lama koroi somsokni lama o thangai theinani lama himi tongo khajani poito khlainirok oro singnugo Adam bai hoba bahaike lama korokha kaitor borokno barbar saka o bathanyo tasadi tabota tangdi hine haipano Soitan kaitoni kokno tubui phaikya hobani thanibo o tasadi hinmani no tubui phaikya hoba kaitoni kokno norui Soitani o kokno se dao tamni hinba Soitan kaitoni kokno tubui phaimani bagui Soitani kokno hoba bakhaw dama bai kaitoni je soi kok abo norjagui thangka bakha bisingo udru mudru ongkha tei Soitan boni somsokno danani jora mankha omaikeno hoba tei Adam lama koromani kaitoni kokno jodakhe wansukmani bagui buini musungtui Soitani musungtui buije heisa amhai wansukmani bagui kaitoni kokno Bible no seirani bagui no tinio kwbangma borokno o hobahai lama koronai korobui tongo kathare lambago kwbangma jagano sijak tongo norok sojak tongdi lamata korodi kwbangma masia phatra diari phatra phainai hinei ang orose ikobo orose hinei sanai kwbangma phainai hinei sao haipano norok ta thangdi nainabo ta thangdi hinei sao haipano tinio kwbangma borokno South Korea o China o Jisu phaike hinei poito khlaiei kaitoni o ta thangdi hinmani sojak tongdi hinmani no noroi Soitani kokno bokha bisingo daoi somsogo klai tongo lama koroi tongo salsa jotono phangphangong morkini horo jefro klaino afro se saimannai tamo khlaikya bisikse saya khlaikya bisikse somso kotorma khlaikya hinei wahului makabano aboni bagui kaham tongsoni kathang tongsoni kaham ke wanchogini di boba kaham boba hamya singnugo Matthew chapter 4 verse 3 and 6 Soitan bini thani phaiei bono hai hinei saka ningkai tini sajlakhe o holong rokno urutiong di hindi bono hai hinei saka ningkai tini sajlakhe o hao baklaidi tamni hinke elambago kok tongo kaitri bini swarokno nini bagi dagiwono nini yakong holong naingeteikhe borokno no yakbai yasak sogano singoro nai naikhe sonyo tong hinise ma tongnai bobo Deuteronomy lomong bijamni kokno saubla thekno tong hinei ma tongnai kaitini kokno kaham ke sei rakhe
Adom haba lama kororo jaktui ningbo koroi painai. Aboni bagai sing Kristono kosol ongnani nangnai. Kaituni kokno tui sian ganang ongnani nangnai. Soitan kaituni kokno miskut thlayo. Kaituni kokno sakeno Bible tujak hinkeno Hallelujah hosana amen hinkeno kaituni borokongoi thangya o kokno muidunardi. Saposi agini asi bugde o soitan de bukursumui nini ani thani phai kaituni kokno miskut thlai tongkha. Singo jorao Jisu hai kaituni kokno miskut thlaipro kaituni kokbaino defense ma khlainai. Bo jaga sijak tong Jisu Kristono karoi te kaisa amakaitor phaikya amakaitorno se khurumde hinai. Ang sanghongni mung bo jaga sijak tong srai srai ke Jahangil jani mung bo jaga sijak tong srai srai ke wanchogina di Bible no seroina di mungsa jaga phano sijak manglak yangsiang bini bumung bo jaga sijak tong nai di manglak mungsa phano. Norok ahaino lamata koro bajadi. Tabuk o modern time o soitan bo nini thani elambakni kokno tobui phayo. Bini kok te naharmung abono phia bukurri juda khesumkha asikse. O takhuk o bukhuk kaituni kok salayano phuno kaituni kok sawano nini dogo phai kisa ahaino kaituni kok salayano ta hini nini aro haphayano ning khoroksa poito khlainai borokongoi borokno hini manglak naidi soitan nini kising nini noksa ari ongoi nono hamjana ongoi nono chubana ongoi bhaike happai tong hapnani nai tong. Soitan eba ama kaituni sagirok elambakni kokrokno sanani sengano omhaike. Hebrew chapter 9 verse 28. Abo haikeno Kristobo asik borokni sumsokno sakakna bagai waisano saknorikha bote waisa phaipinai sumsok sakangna bagaiya bono nasingi tongnai mathangna bagai se phainai. Soitan o kokno nini thani ani thani phai phunuk phainai ego naidi kathar elambago tamosa nono singnai Jisu Kristo sini sumsoni bagai theikare hinai ningsanai I hinai tewaisa bosingnai nono botewaisa phaipinai hini himani ning poitore khlai hinai afro ningsanai I ang poito khlai hinai. Afroke borok nono sanai Jisu Kristo tewaisa phainani hinmani abo ongoi thangkable bo phaikya ning saimanya de hinai nono singnai afroke ning wana jaknai bokhorok puknai kubidong khajani phaide pai khajani tamni hinba katharele magoto sajak tongo Jisu tewaisa phaipina hinai ning afroke no boroni kogo kasawoi boroni khio kasawoi kaitini kokno juda khe wansokma bai nini bakhao udrumudro phaisinai o hoba lama korojak ma haike omaikeno borok ni thani phai kaitini kokno juda ke sawoi lama kororiwo phia basingoro kaham ke khok tangai naikeno srai srayongo phade sing khok tanglaino abahai keno Kristobo asik borokni sumsokno sakangna bagai waisabaino sakno rikha I Jisu Kristo sini bagai sumsono sakangna bagai je bolidan dimani abo waisabaino rikha waisabaino paikha tei barbar phaina nanglak tei barbar rifaigelak ni sao bote waisa phaipinai a phaimani sa longkha sumsok sakakna bagaiya ni sao. O jagao sijak tongo sumsok sakakna bagaiya singno tewaisa sumsok sakakna bagai phaiyabo bono nasingi tonglerno talangna bagai se hini sao. Pia tinio angsanghong eba Jahangil jata mosa hamale saur kuriao je amakaitor phaikya bo norokno susanani bagai phaini sao sumsokno sakakna bagai phaihuni sao pia tamosa sumsokno sakna bagai yahni sao. Paithangni sal ongkha omahayong nai je bono nasingi tonglerno tlangai thangnai haino hai sumsokno sakaknani haino hai tewaisa sai phinani kokno ro sijak kri Jisu Kristo tewaisa sai phinai hinai ojaga sijak kri ang sanghongongoi amakai torongi phaina hinai sijak kri aboni bagai Jisu Kristo tewaisa phaipinai abo thekno phiaba abongkha Jisu Kristo ni second coming se bo borogongoi asai phainani kogya tewaisa Jisu Kristo asai thine o kogya orono srai seki sijak tongo bo sakno rikha waisabaino hinai sao second time o bo phaisini bagai tewaisa theiglak ang sanghong theithangka. Omaikeno borok Matthew chapter 28 verse 18 to 19 no khulokdi nonono pordi hini hinano aro tamo sijak himale Jisu borokni thani phaioi borokno hai hini saka sukna habai sungsani bebak phan ani yago yafarjakha aboni bagino
थांदि संसार गोनाङै बेबा borokni thani thangai borokno ani sagri snamdi pha sajlatai phola katha ni mungoi borokno baptismo ridi oro pha sajla phola katha ni mungoi hini sao phani bomung tong hini borok Exodus chapter 3 verse 15 no sao Jehovah hini sajlani mung tamangke Jesus Christo sing joto saimono hinke phola katha ni mung tamo hinke no sing bokrok pugano wana jagano kubuino bole phani bomung tongo sajlani bomung tongo phola katha ni mung bo tongnani nangnai bele o phola katha ni mung tamo hini ningbo wana jagai paigraono omai keno Soitan nini thani ani thani phai lama kororo kaitini kokno twist klai sawi udro mudro khlairiwo singoro kaham ke khok tangke phola kathar nono sobanai naidi pha sajla phola kathar hini sao oro mungui hinmani English o in the name not names bumuro gya abo bohu bosonya ek boson che pha sajla phola kathar aborok thamchaya hinke aro bumungya bumurok se ongkhamun pha sajla phola kathar thamchani bagino aro bumung hinui sao abongkha kaisa phan ganang Jehovah bumungni tolao pha sajla phola katharni samurokno samani se borokni authority no samani se tabuk phola kathar sabo hinke singnungnai Acts chapter 5 verse 1 to 4 phiaba anania hinui borok khoroksa tongo bini bihik ongkha sapira bo borokni sampoti kisa tongmani phalbaikha hake arni rang baksanargi te barano songhorokni yago rifaikya orang narik mano bhik sawi manjakse pitor bono hai hini saka o anania tamongoi ning Soitan no nini bakha habrioi kheto phalma rangni baksa nargi phola katha no kok tatal safaika de singoro nogo phola katha no kok tatal samani verse 4 phaljasini abondini yadiba phia phalui paibo orang nini yadiba haketa mongoi ning omahai samung khlaina khasong langde ning borono kok tatal sama klaya kaitono se sama klayo singoro nogo kaitono se sama klayo hini sao phola katha no kok tatal samani kaitono samani klayo hini sao er mane phola katha nongkha kaitor kaitonoro theos hino te Hebrew theos no Yehovah hino a Yehovah no Yehovah agini asibukni ukrogorik thanai rokhe wanchogo kaitor joto molo boni bumung salayo hinai afani molo Jehovah sajani molo Jesus Christo phola kathani molo angsanghong yang sengbing akorok sing Exodus chapter 3 verse 14 15 no khok tangkhe srai srai yongnai kaitoni mung Yehovah tei bo boni mung no slaiya hini sao kaitor boni mung no joto molo slaiya Jehovah Jehovah no tongnai oro sijak tongo kaitor musino hai hini saka angno bo musino saka angno nono horo hinui Israel no saudi oro angno himani abongkha Jehovah hinmase kaitor musino hai hini saka Israel no hai hini saudi nini sususongni subreng kaitor Abraham te Israeli kaitor Jacob ni kaitor norokni thani reoi horo mol brom brom animung omahaino oro sao mol brom brom animung omahaino te omahaike bosong mathe bai muito khlaijak mang tongnai kaitoni mung te slaijak hini sao singnugo Jehovah no Hebrew kogo Yehovah hino abo Hebrew ni kaibri letter bai ongo yud he bab he yud hinke yak he hinke nadi bab hinke perek he hinke nadi abono sing srai srai ke naina thanga ke yak naidi perek naidi mane Jesus Christo no srai srai ke saitongo ai Yehovah ni bumuni bisingti Luke chapter 1 verse 31 no nailayano ning sakdri yangoi basa sala khoroksa bawano ning bono Jesus hinui mung fardi oro Jesus ni mungno Hebrew Yehoshua hino aboni meaning hinke Yehovah is our salvation kaitor boni mungno sase salaya Jehovah no Jehovah Jesus Christo ni bisingo no Yehovah ni mung buhujak Yehovah ni bisingo no Jesus Christo ni mung buhujak phola katha ni kokno to sing sakano khnaka Acts chapter 5 1 to 4 aro phola katha no kaitor hino kaitor no theos te Hebrew abo Jehovah hino kaitor boni mungno te slaya Faidi tebo naileno 2 Samuel chapter 5 verse 4 Daud habugra sapuro boni umor nokha bisi thamsi ongkha bo nokha bisi brisi jora habugra salangkha thiko maikeno Jesus Christo bo 30 bosoro boni samuno sengkha
bo 33 বছর samung tanglangkha phiaba Daud hai 40 বছর jora samung khlaimanangliya o 40 বছর samung khlaijani bagui tei bad baki samung no fulfill khlaijan bagui Jisu Kristo teoisa ang sanghong ongui phaika hinui borok sanani nayo borok tebo Bible no quote khlaio Isaiah chapter 9 verse 7 bini naikolma hatei tong kasang bangloroknai aboni tei paithak tonglak bo Daud ne asuk thayongo asugui bini hano naikolnai busoi bai tei kubui bai khe tabungni simi mol brum bruni bagui songsawi tisanai sengkrarokni subrayungni musungma bai abo bebak khlaijaknai khajani poito khlainirok singirok kaham ke khok tangke saimannai bini naikolma hatei tongkasang bangloroknai hini sao aboni tei paithak tonglak Daud hai 40 বছর rajoto khlaijan kokno saya oro tei paigala hini sao abo mol brum brum hini sao bo Daud ne asuk thayongo asugui bini hano naikolnai Jisu Kristo Daud ni singhason asungnayo kogya Daud ni bosongo Daud ni ongui Amasia Daud ni bosongo phaine himani Amasian kokno se sao Jisu Kristo mol brum brum boni hano songsarnai o kokno se sao busoi bai tei kubui bai khe tabuni simi mol brum brum ni bagui songsawi tisanai mol brum brum ni bagui hini sao oro 40 বছর rajoto khlaijan kokno saya angsang hongni kokno saya sengkaroni subrayungni musungma bai abo bepak khlaijaknai hini sao borok tebo Bible verse no phunugui sao ikona hadi Isaiah 41 verse 2 angsang hong phainani kokno sajak tongo khok tangdi ningno pordi hinui tiklai dijagano aro tamo hini sijak tong hamale sabo sal kabaini bebagono kaplai yongnai khoraksono phainani bagui musungma rilang bodo pharokno bini yago yafari riwo hakebo bugrarokno yakungbai kadulo bobini sengbai borokno hadli chariwo te barokungbai khe cheka phaikhe kobon dijaknai singoronugo salkabai phasing hini sao purbodik phasing hini sao Israelo tongoi naharke abo Parsia phasingo se salkabai klayo teo kokbo fulfilongkha Isaiah 45 verse 1 subrayung bini songjak borok Cyrus notui hai hini saka ang bini yagrani yakno romkha bini basngo do pharokno yago khe tuinani bagui tei habbukrarokni sangni ri khengnani bagui bini baskango bebak dugarok phiyoknai tei hapma duglam kotorok sojak khe tonglak oro Cyrus ni kokno se sao Cyrus jodo nangai joyongui phainai hini kaitor bobishot bani khlaimani kaitor Cyrus no tubunani kokno se sao Cyrus Parsia ni phaimani Parsia ongkha salkabai phasingni oro angsang hongni kokno saya belai kheno srai srai se o 45 ni ekni simi khok tangai thangke nortebo kahamke saimannai borok tebo sanai ning sabat chalde khlai pasawa de khlai hini kwbangma kok simpne gui nono confusion khlainai borok ni reference no khanaglak borok ni simi se sai thangnai tei nono confusion khlainai omhai kheno Revelation chapter 22 verse 7 dino khok tangai nono singnai langmani tui sabori nai hinai borokno nono sanai phalabai hamjuk katal se langmani tui rinai hinai hamjuk katal motha hinke bo bhaike langmani tuinyo riuiman motha to borokno mathangi manya hinke o hamjuk katal sabo abono amakai teriya diba hinai borok nono sanai arono ning bokhoro kitingui painai singabono kaham ke serina khe lugnai phalabai hamjuk katal langmani tuinyo rinani hinai saya nimantron serio phaidi hinai te okokno khnanai rokbo mane সাধারণ borokbo nimantron khlaio phaidi hinai kotma kahamno se prasar khlai tongo phaidi hinai Jisuni thanio langmani tui tongo hinai samani che John chapter 4 verse 13-14 Jisu hai hini saka orni tuinyo ningnai borok bo tui kangjak phinai phia angrimani tuinyo ningnai borok bo tei tui kangjak phlaiglak angrimani tui bini bisingo tui muk soram riui bono mothang phlainai olangmani tui tamno hin phaidi singnai leno John chapter 7 verse 37-38 ter paithangni sal abo se jobor kotor o salo Jisu basawi hai hini sotonoi saka tui kangnai borok bo ani thani phai ning phaitung elembago hai hini sajak maha ano poito khlainai borok bini bisingni tui kathangni tuisa boi phainai Jisu omo pholani kok samase bono poito khlainai rokno se abono manano afro phano pholari jegekho tamni hinke Jisu singsasa ongyakho Parike sing orno mathaklaeno kaitor norok jotono hamari khlaitun tei okal group ni yakni yoknani phandithun phola katharbai subathung